Ӕнтыстджынӕй ӕххӕст ӕрцыд 2025 азы инвестицион программӕйы реализаци. Хаст ӕм ӕрцыдысты егъау социалон ӕмӕ стратегион нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Се хсӕн Едыс-Цхинвалы донуадзӕны реконструкци. Афтӕ ма ацаз кӕронмӕ бахӕццӕ Эрцъо-Синагуры фӕндаджы арӕзтад. Дарддӕр дӕр арӕзт цӕуынц ахуырадон уагдӕттӕ, цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, фӕндӕгтӕ. Пъланмӕ цы объекттӕ хаст ӕрцыдысты, уыдон ацаз кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Иннӕтӕ та хаст сты 2026 азмӕ. Иуыл нысаниуӕгджындӕр социалон объекттӕй иу арӕзтад фӕхӕццӕ кӕны йӕ кӕронмӕ. Аразджытӕ фесты агъуыст ӕмбӕрзӕн куыстытӕ Цхинвалы рагондӕр скъолатӕй иуы, дыккӕгӕм скъолайы ног бӕстыхайы. Уӕлхӕдзары ма баззад сӕвӕрын сӕрмагонд ӕдасдзинады ӕмбонд. Специалисттӕ ныртӕккӕ архайынц мидӕггагон куыстытыл. Мастаут кӕны мӕ ацы аз бакуыстам, бирӕ куыст бакодтам второй скъолайыл. Сарӕзтам не здание, кладкӕн систам нӕхъӕнӕй, бетони куыстытӕ фестӕм иуылдӕр. Мидӕгӕй ма аразӕм ен штукатурка, фӕсинӕн уый дӕр уже цыппӕрӕм этаж дӕр фестӕм. Параллельно аразӕм сантехника, фӕфӕуи дӕр, электрика фӕси уже полностью, здание нӕхъӕнӕй у электрифицированный. Ерын ма архайӕм тепло трассатыл мидӕгӕй отопление цӕмӕй саразӕм. Ӕвскъуыдтагыл ма архайӕм. Дыккаг астӕуккаг скъолайы ног бӕстыхай арӕзтад цӕуы тагъд-темтӕй, ӕппӕт стандарттӕ ӕмӕ технологитӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты къултӕ ахурыны, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм уалдзгуыты астӕрдты стъяжкӕ ӕмӕ къафел кӕныны куыстытӕ. Куыст цӕуы графикмӕ гӕсгӕ. Тагъд рӕстӕджы райдайдзысты хъармгӕнӕн хызӕгтӕ ӕмӕ вентиляцийы монтаж. Босыкты Олегы ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзтады ныртӕккӕ кусынц 25 адӕймаджы ӕмӕ профилон техникӕйы ӕртӕ иуӕджы. Уый фаг у ныртӕккӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Ӕппӕт ӕрмӕг дӕр ӕлхӕд цӕуы рагацау. Кафель дӕр фӕуд кӕнӕм уже подвал, первый этаж, второй этаж райдыдта. Дыууӕ этаж баныджы баззади, санузелтӕ кафель кӕнӕм. Ну и по плану стӕй январь-февраль ацӕудзысты потолки, полы. Бирӕ азты дӕргъы зӕронд ӕртӕуӕладзыгон ахуырадон бӕстыхай уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Арӕзт ӕрцыд 1934 азы ӕмӕ ӕрӕййӕфта зӕххӕнкъуыст ӕмӕ зынгсирвӕзт. Къултӕ, ӕмбӕрзӕнтӕ, къӕсӕртӕ ӕмӕ хъӕдын пъултӕ тынг фӕцудыдтой. Ахуырадон уагдоны дирекци бахатыд президент Гаглойты Аланмӕ, цӕмӕй проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа. Арӕзтады министрадӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй бӕстыхай арӕзтадмӕ ӕрывналой. Ахуырадон бӕстыхай уыдзӕн цыппар уӕладзыджы. 16 къласимӕ. Афтӕ ма дзы уыдзӕн цыппар уӕлӕмхасӕн къласы. Уыдзӕн дзы ӕрмадзтӕ, хореографион зал, шахматты кабинет ӕмӕ библиотекӕ. Бӕстыхай арӕзт у 440 сывӕллонӕн. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ӕдасдзинады нормӕтӕм. Зӕгъӕм, ацы уӕладзгуытыл зынгсирвӕзты ныхмӕ хайадтӕ уыдзысты эвакуацион рахизӕнтимӕ. Сӕ зӕрды ис къамерӕтӕ дӕр дзы сывӕрын. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр уынгмӕ цӕудзӕн сӕрмагонд хӕтӕл. Дыккаг уӕладзыджы уыдзысты райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕн кълӕстӕ. Ӕртыккаджы та ахуыр кӕндзысты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ. Уыдзӕн ма дзы психологы хатӕн ӕмӕ медицинон кабинет. Цыппӕрӕм уӕладзыджы уыдзысты компьютерон кълас, административон хатӕнтӕ, уӕлӕмхас ахуыртӕн бирӕфункционалон зал. Уымӕй уӕлдай ма йӕхицӕн йӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, уыдонӕн дзы арӕзт ӕрцӕудзысты пандустӕ дӕр. Объект эксплуатацимӕ раттынвӕнд кӕнынц 2026 азы. Раздӕры тынуафӕн фабрикӕйы бынаты арӕзт цӕуы ног цӕрӕн комплекс. Генералон подрядон организаци у арӕзтадон фирма «Престиж». Ныридӕгӕн ам арӕзт ӕрцыдысты ӕртӕ фондзуӕладзыгон, 75 фатерон хӕдзары. Ныртӕккӕ цӕуы цыппӕрӕм 75 фатерон хӕдзары арӕзтад. Дих у дыууӕ хайыл А ӕмӕ Б. Цӕрӕн хӕдзары къултӕ сты цӕттӕ ӕмӕ фесты агъуысты бын. Ащас амад фестӕм, Крышайбын нӕ хӕдзар, дыууӕ хӕдзар дӕр фесты. Ма мидӕгӕй сӕрст фесты иуылдӕр, пъолтӕ стӕскъӕгонд фесты. Сантехника практически фестӕм. Ног азы объектыл райдайдзысты мидӕггагон куыстытӕ. Хӕдзары мидӕг ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн плиткӕ ӕмӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн йӕ алфӕмбылай территори. Ӕвӕрд дзы ӕрцӕудзысты сӕрмагонд цӕрдтӕ, ламинат. Иннӕ азмӕ баззад отделочный куыстытӕ иуылдӕр баззадысты. Ма Плитка вӕрын баззад иннӕзмӕ, мӕ благоустройство полностью естественно. Кусджытӕ нӕм дӕсмӕстӕзион кусы. Материалӕн сухни нисӕмӕстӕ. Техника дӕн фаг кӕны. Бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар эксплуатацимӕ радты фӕнд кӕнынц 2026 азы кӕронмӕ. Арӕзтадон компанийӕн ацы хъуыддаджы ницы проблемӕ ис. Бӕстыхаймӕ ныридӕгӕн уагъд сты ӕппӕт коммуналон хызӕгтӕ дӕр. Фатертӕ сты уӕрӕх ӕмӕ сын ис ӕнцонвадат нывӕзт. Ног комплексы фылдӕр сты дыууӕуатон фатертӕ ӕдӕппӕтӕй 40. Ис ма дзы дыууын иууатон, дӕс ӕртӕуатон ӕмӕ фондз цыппаруатон фатеры. Ӕппӕт нырыккон ӕнцонвадат уавӕртӕй дӕр сты ифтонг. Йӕ алыварс фӕзуаты уыдзӕн сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ, бандӕттӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн зонӕтӕ. Ӕвӕрд дзы ӕрцӕудзысты ӕддейӕ рухсы цӕджындзтӕ. Куыстыты дыккаг этап кӕронмӕ бахӕццӕ стратегион ахсджиаг объект Едыс-Цхинвалы донуадзӕныл. Хызӕгты рацарӕзт райдыдта 2024 азы. Йе сконды ис дондзӕуӕн конструкцитӕ ӕмӕ аварион фадгуыты реставраци. Уый у республикӕйы столицӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ сыгъдӕг нозыны донӕй сифтонг кӕныны егъау проекты сӕйраг къӕпхӕн. Ацы этапы фӕлгӕтты аразджытӕ сӕвӕрдтой сӕдӕгай метры хӕтӕлтӕ, бакодтой къахӕн куыстытӕ ӕмӕ сӕвӕрдтой хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ. По проекту у нас 9 аварийных участков, два вспомогательных водозаборных сооружения, это Хуц Кабуста и Кабуста гаситель номер один. Гаситель номер один по вспомогательным водозаборным участкам все работы у нас в этом году были завершены, подключены дополнительные источники водоснабжения. В будущем году мы планируем еще два источника подключить. Сиукъаты Иваны ныхӕстӕм гӕсгӕ водоканалы кусджытӕ ныртӕккӕ аиуварс кодтой аварион секциты фылдӕр хай. Иннӕ аз райдайдзысты Рукъы хъӕумӕ хӕстӕг цы ӕххуысгӕнӕн дондзӕуӕн ис, уый арӕзтад. Что могу сказать по аварийно-ремонтным восстановительным участкам, то из 9 участков у нас завершены 9. Из 9 участков у нас завершены 7 аварийных участков. Седьмой аварийный участок не завершен до конца, потому что он переходящий из-за сложной местности. Было принято решение, то, что мы его будем строить 2 года. Этот год и на следующий год. Фӕнд ма дзы кӕнынц хлоргӕнӕн ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн системӕ сӕвӕрын. Системӕ рацыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг экспертизӕ ӕмӕ хъуамӕ скуса 2026-ӕм азмӕ. Электролизы кусӕнгӕрзтӕ ӕвӕрд кӕм сты, уыцы бынӕтты дон хлоргонд цӕуы ӕппӕт стандарттӕм гӕсгӕ ӕмӕ у ӕдас нуазынӕн. У нас остается еще электролизная установка. Электролизная установка, которая будет расположена в районе населенного пункта Жумах, Жумах, где там существующие сторожевой домик и существующая хлораторная установка раньше в советское время там была предусмотрена. Это все, что я могу сказать по данному объекту. Донӕмбырдгӕнӕнты рацарӕзт ӕмӕ скусын кӕнын зынгӕ фӕхуыздӕр кӕндзӕн ӕнӕхъӕн системӕйы куыст. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Цхинвалы цӕрджытӕ хуыздӕр хъахъхъӕд ӕрцӕудзысты сезонон доны цухдзинадӕй. Уымӕй уӕлдай ма проект фадат ратдзӕн гомӕй ӕхгӕд дондзӕуӕн арӕзтӕдтӕм рахизынӕн, ӕмӕ афтӕмӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн доны хӕрзгъӕддзинад. Сӕйраг объекты территори дӕр хӕстӕ ӕфснайд ӕрцӕудзӕн. Куыстыты дыккаг этап та райдыдта ацы уалдзӕджы. Куыста дзы дыууын кусӕджы бӕрц ӕмӕ профилон техникӕйы ӕхсӕз иуӕджы. Едыс Цхинвалы доны хӕтӕл эксплуатацимӕ лӕвӕрд нысангонд у 2026-ӕм азмӕ. Проект ӕххӕстгонд цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Кӕронмӕ бахӕццӕ ноджыдӕр ма иу ахсджиаг стратегион объекты арӕзтад Эрцъо-Синагуры фӕндаг. Цалцӕггонд автомагистраль у Синагуры районы цӕрджытӕ рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм цау. Ам уӕвынад кӕны цалдӕр хъӕуы. Джалабет, Карзман, Синагур ӕмӕ Теделет. Фӕндаджы уӕлцъары ӕвзӕр уавӕр бирӕ азты цӕрджытӕн уыд стыр проблемӕ. Ныр фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Арӕзтад уагъд цыд цалдӕр этапӕй. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты генералон подрядон организаци у паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстрой Инвест. Магистралыл 8 километры Эрцъойы хъӕуӕй райдайгӕ сӕвӕрдтой асфальт. Джалабеты хъӕуӕй Синагуры уынгмӕ уӕлӕмхасӕн 2 километры ӕвӕрд ӕрцыд асфальт. Проектмӕ гӕсгӕ фӕндагӕн йӕ иннӕ хай ӕрдӕгӕй къаддӕр уыдзӕн хӕрзгъӕд къӕйдурӕй ӕмбӕрзт. По автодороге Эрцо-Синагур провели работы по отсыпке нижнего слоя дороги, верхнего слоя дороги щебеночной ЩГПС. Также мы вот сейчас завершили работы по укладке асфальтобетонного покрытия. Более 2 километров мы положили там асфальта, шириной 5, местами чуть больше. Фӕстаг 3 азы баконд ӕрцыд стыр куыст, кӕронмӕ бахӕццӕ сты сӕрмагонд ӕнцойгӕнӕн къултӕ ӕмӕ хидты арӕзтад. Ӕдӕппӕтӕй бындуронӕй цалцӕг кодтой автомагистралыл цыппар хиды. Уымӕй уӕлдай ма куыст цыд дыууынӕй фылдӕр ӕфсӕнбетонон хӕтӕлтӕ, алкӕцыйы диаметр дӕр 1 метр, автомагистралы бынмӕ сӕвӕрыныл, цӕмӕй дон фӕндагыл ма цӕуа. Установили остановочные павильоны, провели расчистку обустройства кюветов, расчистку приемных лотков, установку лотков приемных возле подпорных стен, ну, установку знаков, дорожных знаков, ну, отсыпку съездов, примыканий. Провели большой объем работы. Цӕмӕй зӕйтӕ ма ӕрцӕуой, уый тыххӕй арӕзт ӕрцыдысты фидаргӕнӕн къултӕ, кӕмдӕрты та сӕвӕрдтой былгӕрӕттӕ хъахъхъӕнӕн конструкцитӕ, ӕвӕрд ӕрцыдысты дондзӕуӕнтӕ. Проекты кӕронбӕттӕн къӕпхӕн у фӕндӕгты хӕрзарӕзтад, фӕндагон нысӕнттӕ сӕвӕрын. Автобусты ӕрлӕууӕнтӕ ӕвӕрд сты автомагистралы цалдӕр хайыл. Фӕндаджы уӕрӕх у 7-8 метры. Хӕрзарӕзт фӕндаджы руаджы балцы рӕстӕг бӕрӕг фӕкъаддӕр. Кӕд Цхинвалӕй Синагурмӕ балц раздӕр ахаста 2 сахатӕй фылдӕр, уӕд ныр ахӕссы сахаты бӕрц. Проекты фӕлгӕтты ма кусджытӕ Цъоны хъӕуырдӕм цалцӕг кодтой фӕндаджы 1,5 километры бӕрц. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фараст уынджы. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» уынгтӕ се ппӕтыл дӕр бакодта зӕххы бын коммуникацитӕ саразыны куыстытӕ. Уый фӕстӕ куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой газы службӕйы кусджытӕ. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой фӕндагон службӕтӕ. Ныридӕгӕн уынгтыл иууылдӕр ӕвӕрд ӕрцыд асфальты дыууӕ цъары, баконд сыл ӕрцыд фӕндагон змӕлды нысӕнттӕ ӕмӕ ног рухсы цӕджындзтӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕнынц графикмӕ гӕсгӕ. Ӕдыппӕтӕй афӕдзы кӕронмӕ арӕзт ӕрцыд бындуронӕй фараст уынджы. Уынгты хӕрзарӕзтадмӕ хауы зӕххы бын коммуналон хӕххытӕ баивын, дыууӕ фӕлтӕр асфальт сывӕрын, тротуартыл заз бӕлӕстӕ ныссадзын, иуӕй-иу уынгтыл зӕронд рухсы цӕджындзтӕ раивын ӕмӕ фӕндагон нысӕнттӕ сывӕрын. Афтӕ ма Цхинвалы арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууӕ объекты ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕй спайдагӕнгӕйӕ. Сӕ иу у милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн къазарматӕ саразын. Дыккаг та Гудзабары хъӕумӕ цы фӕндаг цӕуы, ууыл асфальт сывӕрын. Дыууӕ объект дӕр арӕзт цӕуынц президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ бирӕбӕрцӕй фӕрог кӕндзысты, чи сӕ пайда кӕна, уыдон къух. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды къазармӕ арӕзтад куыд цӕуы, уый. Бӕстыхайы ныридӕгӕн фесты ӕмбӕрзӕн куыстытӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ сӕвӕрдтой пластикон рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Проекты разамонджытӕ президентӕн радзырдтой арӕзтады ныртӕккӕйы уавӕр, ӕмгъуыдтӕ ӕмӕ кӕронмӕ бахӕццӕгонд этапты тыххӕй. Банысан ӕрцыд, куыстытӕ фыццаджыдӕр кӕй ӕххӕст кӕнынц бынӕттон кусджытӕ. Къазармӕ дзуапп дӕтдзӕн профилон объекты ӕппӕт нырыккон стандарттӕн. Дӕлхайады хӕстонтӕй алы ротӕн дӕр уыдзӕн йӕхи сӕрмагонд кусӕн цӕрӕн блок. Гаглойты Алан раппӕлыд бакӕнгӕ куыстыты хӕдӕй. Бахахх кодта, барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕн аккаг уавӕртӕ аразын кӕй у сӕйраг паддзахадон приоритеттӕй сӕ иу. Охӕн цубур рӕстӕгмӕ охӕн зони самое уйхотмо зӕгъӕн быня зӕхх куы разметка кодтам. Хой вӕсхуймӕ стыр уыди, фӕлӕ хой ой сыдӕр рошӕджы нигъӕд ничи. Объект арӕзт президенты курдиатмӕ гӕсгӕ ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕй спайдагӕнгӕйӕ ӕмӕ арӕзт у дӕлхай кусджыты службӕ ӕмӕ цӕрӕнуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Президент бузныг загъта аразджытӕн снысангонд хӕстӕ сӕххӕст кӕнынмӕ бӕрнон ахаст кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Мӕнӕ по срокам, мӕнӕ куыддӕриддӕр базыдтам, нӕуӕгозмагъуысты бынкъумӕ фӕуы. Даже я с опережением графика. Мӕлмӕнӕ бӕрӕг у рӕстӕгы тыххӕй качество не спосрадут кодтой. Ахӕм профилон дӕлхайадӕн къазарматӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ацы фарстыл ныхас цыд бирӕ азты дӕргъы. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир Гӕбӕраты Алим банысан кодта, зӕгъгӕ, проект сӕххӕст кӕнын бантыст президент Гаглойты Аланы ӕххуысы фӕрцы. Загъта йын бузныджы ныхӕстӕ. Бузныджы ныхӕстӕ нӕ фӕнды зӕгъын нӕ президент Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн, куыд мӕхи номертӕ ӕнӕхъӕн личный составы номӕй фыддӕс азы дӕргъы нын нӕхи къазарма николоди мӕ нын абон мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕ нын загъта ма мӕнӕ арызт цӕуы мӕнӕн Хуыцау фӕрсӕджегӕн тагъд рӕстӕджы кӕронмӕ бахӕццӕ сарӕзт. Дӕлхайады кусджытӕ бирӕ азты уӕвынад кодтой зын уавӕрты. Ныр сӕ ныфс ис, рӕхджы ног къазарматӕ ифтонг кӕй ӕрцӕудзысты ӕмӕ сын кӕй уыдзӕн ӕппӕт ӕмбӕлон уавӕртӕ дӕр. Дӕллаг Кудзабары хъӕу райдыдтой бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, кӕцытӕ сты километры дӕргъӕн. Фӕндаджы ацы хайыл асфальт ӕвӕрд цӕуы фыццаг хатт ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕн ссис ӕцӕг бӕрӕгбон. Уыдон рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты уыцы ивындзинӕдтӕм, уымӕн ӕмӕ фӕндаджы ӕвзӕр уавӕртӕ ӕвзарын кодтой зынгӕ зындзинӕдтӕ, уӕлдайдӕр та къӕвдабонты. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕмӕ паддзахады финансон ӕххуысӕй. Четхъоты Регина, Коцты Рауль, Куыдзеты Азӕмӕт сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстмӕ.